Shawng nnan, ngwipyaw ai December Christmas shata rai u ga, ngu na yawng hpe shawng shakram ai hku re ngu. Anhte ngwipyaw ai ahkying ten rai timung, anhte nawku hpung masha ni hpe yu yang, katsi re majaw kun chye i, yawng myi man muk muk, muk muk re i yawng, i, ba na rai na re, shing n rai katsi na rai na re, myit kaw yawng pyaw na, pyaw taw nga na re ngu hpe kam ai ngu. Ya dai bat kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hpe karang kachyan lu na re majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai hku re ngu. Ya dai shata mi tup gaw anhte Christmas mungga ni hpe anhte buga kaw na, sara sara num ni kaw na na la lu na re, January kaw mung anhte shaning nnan mungga ni hpe na la lu na re ngu i, February kaw na she nye na i matut manoi mungga, tara agyi laika hpe bai hpang na lam hpe mung tau na shana mayu hku re ngu. Ya dai bat gaw anhte ga baw jaw da i, chyeju matut lui nga u ga, i Mahte laika daw kaba 10, daw kaji 8 kaw mahta re nna, kalang mi bai anhte jawm myit yu na matu rai nga. Anhte December nga yang, i anhte kumhpa hte rau kapyawn re nna, i anhte chye na, i ginhka n mai lam rai nga. Ndai Christmas ahkying ten hta mung, i masha shagu hpe anhte kumhpa n lu jaw ai zawn, i masha shagu mung kumhpa n lu na re. Rai timung, ndai December ahkying ten hta gaw, masha shagu a matu gaw kumhpa nga ai, ngu hpe anhte chye na ra. Masha shagu nga ai re ai majaw, kaja ai masha a matu mung, n kaja ai masha a matu mung, hpyen wa a matu mung, jinghku wa a matu mung, lu su ai, n lu su ai, hpaji chye n chye yawng a matu kumhpa nga ai da. Ndai gaw Christmas kumhpa re, i hpa kumhpa re anhte yawng chye, Karai Kasang jaw ya ai, shi a kasha shingtai ngu ai kumhpa, Madu Yesu Hkristu jaw ai asak ngu ai kumhpa re da. Hpa majaw jaw ai rai, masha shagu a matu. Chyum laika gaw asan ja tsun ai, tsawra ai majaw re. Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 16 gaw, Karai Kasang gaw da shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra ai da. Kasha shingtai hpe jaw ai, tsawra nna da, tsawra ai majaw jaw mayu ai da i. Ndai Chyum daw kaw na chye na na lam gaw, n jaw shi ai kaw na, tsawra ai ngu ai lachyum rawng nga. Tsawra ai pyi, da i, tsawra ai pyi. English hku gaw so love, da i. Grai tsawra ai da, Karai Kasang a tsawra myit gaw. Grau tsawra ai n re yaw, grai tsawra ai. Nga manga mahkra hte tsawra ai da. Shi a tsawra myit hta kaba ai n nga sai ngu ai lachyum rai nga. Grai tsawra ai da. Dai majaw Chyum laika gaw yu hta, grai tsawra ai majaw, shi a tsawra ai lam hpe Karai Kasang n-gup aga hte n tsun ai. Namik kumla ni madun nna mung, i anhte hpe n shadan dan ai. Tatut kasha shingtai hpe jaw nna tsawra ai lam hpe madun ai. Dai hte maren sha re, Madu Yesu mung, shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, tsawra ai lam hpe tatut shi a asak jaw nna madun ai. Dai majaw Chyum laika gaw, Yawhan laika daw kaba 10 daw kaji 18 gaw asan sha mu lu. Madu Yesu tsun ai, nye a asak hpe da, gade e kashun la ya lu ai n rai, nye a myit hte ngai nawng ya kau nga ai. Lachyum gaw, tsawra myit rawng wa yang, jaw mayu wa. Jaw mayu ai ngu gaw, tsawra myit rawng na rai nga, tsawra myit rawng na re. Ya ni yawng da gaw, i malawng gaw, anhte dinghku shang ai ni chyu rai nga ai. Anhte mahkawn shabrang prat gaw, sumtsaw aten hta i tsawra ai. I hpa jaw ra na, yawng jaw kau na re, nga i. Nau tsawra na prat tup ap sai, nga i. Kaja ap sai kun kun yang gaw, ya asak kaba wa yang gaw, nau ap n ap re hku rai wa i. Rai timung, tsawra yang yawng ap kau mayu, e ya dai hku rai nga. Tsawra ai majaw yawng jaw kau ai. Rai timung, kalang kalang anhte asak hkrung ai aten hta, Anhte tsawra myit n lawm ai sha mung, anhte jaw chye ga. Tsawra myit n lawm ai kumhpa ni mung nga na re. Rai timung, anhte chye na ra ai lam langai gaw, tatut n jaw ai sha, nang gaw tsawra myit rawng ai, ngu hpe gaw, sakse madun lu na n mai. Dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, anhte jinghku jingyu ni a matu, anhte manaw manang ni a matu, anhte kumhpa hku nna, tinang a ahkying aten, tinang a machye machyang, tinang a n-gun atsam, karum shingtau ai hku na, anhte jaw chye ga ai, jaw chye ga ai. Dai zawn e anhte jaw wa ai shaloi da, Karai Kasang tsawra na jaw ai kumhpa hpe anhte lu sai re majaw, masha wa hpe anhte jaw ai shaloi mung da, lit nga na jaw ai hku n rai. N karum yang n hkrak na re, ana na karum ai hku mung n re ai da. Tsawra nna jaw ai kumhpa rai ra ai da, tsawra nna jaw ai kumhpa rai ra. Dai majaw, 1 Korinhtu daw kaba 13, kaji 3 gaw hpa tsun ai i nga, hkum hpe da nat kau na matu ap kau timung da, tsawra myit n rawng yang, hpa akyu n nga ai da i. Karai Kasang gaw tsawra ai, jaw ai. Karai Kasang hpe tsawra ai anhte mung, masha hpe karum shingtau ai ahkying ten hta, tsawra myit majing hte jaw ai kumhpa rai ra ai da. Dai rai yang she, jaw ai wa mung, hkam la ai wa kaw mung, chyeju byin ai. Christmas kumhpa ngu dai rai nga. Ye ya anhte Christmas kumhpa ni shada da grai jaw hkat taw nga na re. Kaja ai, kaja ai. Grau na hkum tsup hkra gaw, kraw kata kaw na sa ai tsawra myit majing hte jaw ai kumhpa rai ra ai. Dai bat hta gaw lam mali hku na anhte kalang bai myit yu na matu, galoi mung na ga ai lam rai nga. Rai timung, lam mali hku na, Karai Kasang gaw anhte hpe kaja wa grai tsawra ai da. Tsawra nna jaw ai kumhpa gaw gara zawn ni kumhpa re kun? Nambat langai, tsawra nna jaw ai kumhpa gaw da, kaja dik htum ai kumhpa re. Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 16 gaw dai hku tsun ai, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra da, mungkan ga hpe tsawra ai da. Lachyum gaw shajan nga, shajan nga na jaw ai n rai nga, marai langai sha re, langai sha kaw na pyi kaja dik htum ai, dai hta kaja ai n nga sai ngu ai hpe, Karai Kasang gaw tsawra na anhte a matu jaw ai. Kanu kawa myit hkru tsun ga nga yang, kasha shingtai ai ngu gaw, kanu kawa ni a asak aprat rai nga, hpa hte mung galai n mai. Dai hta manu dan ai n nga sai, hpu dik htum, kaja dik htum ai hpe Karai Kasang jaw ai. Masha a matu ja gumhpraw jaw ai n re. Gumhpraw, lungseng jaw ai n re. Hpa hte mung shadawn n mai, shi tsawra dik htum ai kasha hpe jaw ai. Dai hte maren sha, Madu Yesu Hkristu a asak aprat hpe yu ai shaloi mung, shi aprat ting hta, manu dan dik htum ai aten ni, kaja dik htum ai n-gun atsam hpaji, shari shadang, asak, anhte mungkan ga masha ni a matu jaw ya ai, kaja dik htum ai hpe jaw ai. Ya anhte kaja dik htum ai, ngu shaloi anhte myit yu ai shaloi, kalang kalang, tinang a kaja dik htum ai, ngu ai shaloi, masha ni a kaja dik htum ai de shingdaw yang, anhte na gaw kaja yang she kaja na re, tinang na gaw kaja yang she kaja na re, rai timung, mungga hku nga yang, masha ni de shingdaw yang, tinang na kaja ja n kaja ja, tinang na matu gaw kaja dik htum ai, rai ra ai, dai re. Dai majaw, Chyum laika gaw anhte yu ai shaloi, gaida jan a sau, Madu Yesu a lagaw hpe kashin ya, gaida jan bang ai alu, dingga bya lahkawng, masha ni de shingdaw yang, hpa dan dawng ai lam n nga. Rai timung, Chyum laika gaw yu ai shaloi, gaida jan kashin ya ai, manam pyaw ai sau gaw da, Madu Yesu Hkristu hkap la ai da, masat masa galaw ya ai da, gaida jan bang ai gumhpraw pya lahkawng mung nsen ngoi ai da, hpa majaw rai. Anhte yawng chye kraw kata kaw kaja dik htum ai hpe jaw ya ai re. Chyum laika gaw dai hku tsun ai, gaida jan gaw shi kaw nga manga mahkra kaw na jaw bang ya ai, pya lahkawng. Pya lahkawng sha nga na, pya lahkawng hpe jaw bang ai ngu hta, myit masin kaw nga ai mahkra hpe jaw ai ngu lachyum rai nga, jaw ai ngu ai lachyum re. Dai majaw dai ni, ya na nawku hpung masha ni, dai ni anhte mungkan ga hta asak hkrung ai aten hta i, anhte manang wa hpe kalang kalang, anhte karum shingtau ra wa yang, anhte tsawra myit hte, tinang kaw nga atsam mahkra hte kaja dik htum ai hku nna, karum na ahkyak ai. Karum na ahkyak ai. Ya ne mung, karum shingtau lu ai ngu gaw i, atsawm myit yu yang, chyeju rai nga. Chyeju re, kaba la ai hkaw ahkang mung re. Kalang kalang anhte makau grup yin de yu yang, nkau mi grai karum mayu ai, hkra kaw sa karum ram re n chye. Karum na ahkaw ahkang n nga. Nkau mi ahkaw ahkang gaw nga ai, karum na atsam n nga. Dai majaw tinang a prat hta, tinang a karum shingtau lam hpe makau grup yin kaw ra wa ai rai yang, tsawra ai nawku hpung masha ni anhte kaja dik htum ai hku na, anhte karum shingtau ra ai. Dai majaw kumhpa manu ngu gaw hpa rai ta? Aja gumhpraw n rai nga, paren mung n re. Kumhpa manu ngu gaw jaw ai wa a myit masin kaw gara hku jaw ai rai. Tsawra myit hte jaw ai, tsawra myit hte karum ai, chyeju kumhpa ngu gaw, manu dawdan n mai, manu dawdan n mai. Karai Kasang Madu Yesu Hkristu tsawra ai majaw, kaja dik htum ai hpe, anhte hpe jaw ai. Anhte mung dai hte maren sha re. Anhte jaw ya lu ai kaw na, nang kaja dik htum ai hpe jaw nga ai kun? I Christmas dan hta myi chyu na lam re. Nambat lahkawng, tsawra myit rawng ai wa gaw da, ra ai lam ra ai wa hpe chye jaw ai. Ga baw hti yang nanhte naw n chye na na i, ra ai lam ra ai wa hpe chye jaw ai. Jaw chye n re yaw, chye jaw ai. Jaw chye ai ngu ga, ga shawng e, taw shopping mall kaw Christmas kumhpa jaw taw nga ai da. Jaw ai wa mung shi manu ai hpe jaw ai, lu ai mung shi ra ai rai rai yang she rai na, n rai yang mung n rai na, ndai gaw jaw ai lam re. Chye jaw ai ngu gaw, kalang kalang anhte tsun chye i, anhte kanu num ni, kai, ahkri nang jaw ai Christmas kumhpa wa ngai ra ai hte hkrak, ndai gaw chye jaw ai rai nga, chye jaw ai, hkup chya re ai ngu hpe tsun ai. Chyum laika gaw yu ai shaloi mung, Karai Kasang, Karai Kasang, san seng ai ni a matu, san seng ai Madu Yesu hpe jaw ai n re. Mara n nga ai Madu Yesu hpe mara nga ai masha ni a matu jaw ai. Dai hte maren sha rai nga ai. Madu Yesu Hkristu mung, wudang ntsa kaw na e, Karai Kasang wa e shanhte a mara hpe raw dat kau ya rit, ngu ai ga hpe, dinghpring ai ni a matu hpe tsun ai n re. Mara galaw nna, mara galaw ai re pyi n chye masha ni a matu tsun ai rai nga. Tsun yu ga gaw, ra ai lam hpe ra ai wa a matu chye jaw ai gaw, tsawra myit rawng ai majaw re. Dai majaw Roma daw kaba 5 daw kaji 8 hta hpa tsun ai i nga, ya anhte mara naw galaw nga yang pyi da, Madu Yesu gaw shi a asak hpe jaw ya sai, nga dai hku tsun ai. I dai ni anhte hkam kaja taw nga ai wa a matu ya anhte tsi sara ngu n ra. Dai hte maren sha rai nga, anhte tsi ngu mung hkam kaja taw nga ai wa a matu gaw, hpa akyu n nga, hpa akyu n nga. Ya mayat tsun sai, Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang anhte hpyi nna, ndai kumhpa ni hpe jaw ai n re. Anhte hpe tsawra ai majaw, shinggyim masha ni hpa ra taw nga ai, ngu hpe jaw ai lam rai nga. Ya dai ni, anhte asak hkrung ai ahkying ten hta, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai i? Anhte atsawm mai myi chyu na matu dai lam hpe, anhte masha hpe atsawm sha lu jaw ai lam gaw tsawra myit re. Tsawra myit hpe anhte ra kadawn ai ni a matu jaw ra ai ngu hpe anhte yawng chye. Rai timung, ra kadawn ai masha gaw kadai wa re kun? Anhte tsawra myit hpe, anhte a jinghku wa hpe, jinghku wa hte anhte a hpyen wa hpe jaw ai ahkying ten hta, kadai wa gaw anhte a tsawra myit hpe grau ra taw nga ai wa re kun? Nang gaw na a tsawra myit hpe kadai wa hpe grau jaw taw nga ai kun? Dai ni sung sung li li myit chyu na matu rai nga. Anhte a manang wa hpe mara raw dat kau ya ai, ngu ai lam, anhte hpe tsawra nga ai wa hte, anhte hpe n ju n dawng ai wa, marai lahkawng hta, kadai wa hpe anhte grau mara raw taw nga ai kun? Kadai wa gaw anhte a mara raw dat kau ya ai chyeju hpe ra kadawn taw nga ai wa re kun? Myit chyu na matu re, myit chyu na matu. Kadai wa ra taw ai, hpa ra taw ai rai? Tsawra myit rawng ai wa gaw chye jaw ai. I, ana nga ai wa a matu tsi ngu gaw, ra dik htum ai kumhpa rai nga. I, dai hte maren tsi hpe ra kadawn ai mung, ndai ana nga ai wa re. Dai majaw, Karai Kasang gaw chye ai. Ra ai lam, ra ai wa hpe hkup chya re jaw lu ai. Dai majaw, kalang kalang anhte tsun chye i, tsawra myit gaw masha shagu hte n dan ai. Tsawra myit ngu gaw, ra kadawn ai wa a matu rai nga. I, grau na gaw tsawra myit ngu hpe n chye na ai wa a matu re. Grau na gaw tsawra myit ngu hpe n chye hkam sha ai wa a matu. Tsawra myit ngu gaw ra ai lam rai nga. Dai majaw, nambat lahkawng, tsawra myit gaw ra ai wa hpe, ra ai kumhpa hpe chye jaw ai. Anhte jaw ai kumhpa ni, jaw ai masha kaw du ra ai. Nambat lahkawng kun. Nambat masum, tsawra myit lawm ai kumhpa gaw da, mauhpa atsam lawm nga ai. Christmas shata, myit chyu na matu, Karai Kasang gaw hpa majaw wa, shi a ga hpe mung n madat ai, shi hpe mung n gawn n sawn galaw ai ni, shi hpe mung hkungga lara n nga ai, yubak galaw ai masha hpe she n hkum tsup ai masha a matu she hpa majaw kasha shingtai hpe jaw ya ai rai. Madu Yesu mung dai hte maren sha re, shi hpe zingri zingrat galaw ai, jahpoi ahpyak ai, wudang ntsa hta jen sat ai, yubak masha a matu hpa majaw shi a asak hpe jaw ai rai. Karai Kasang chye, tsawra myit hte jaw ai kumhpa gaw masha hpe galai shai ya lu ai atsam rawng ai. Dai majaw chyum mungga gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte n chye ai masha chye wa, nsin kaw na masha nhtoi de du wa, n mu ai masha mu wa, zai ai masha sumnum wa ai, si ai masha hkrung wa, galai shai lu ai atsam nga ai. Tsawra myit hte jaw ai kumhpa gaw, i, dai majaw anhte a asak hkrung lam hta, i, anhte tsawra myit hte, i, kalang kalang anhte shadum hkat ga ai, i, tsawra myit hte shadum ai ga, i, nkau mi na ra yang she na ra na re, i, na ra ai rai timung, na ra ai rai timung, ahkyak n re. Nang tsawra myit hte jaw ai, tsawra myit hte tsun ai ga rai yang, nang tsun na. Chyum laika gaw tsun nga ai. Tsawra ai rai yang da, tengman ai ga hpe tsun ra ai da. Tengman ai ga hpe mung tsawra ai myit hte tsun ra ai. Ngai tsun dat yang, dai wa ra na kun, n ra na kun, myit ra. Jaw ai, jaw ai nga yang gaw tsun u. Nang kaja wa tsawra na tsun ai re i? Tsawra ai rai yang gaw tsun u. Na a tsun dat ai ga a marang e, ndai gaw galai shai lu ai atsam rawng ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw Luka laika daw kaba 6 daw kaji 29 gaw hpa tsun ai. Na a jinghku wa hpe tsawra u n nga, na a hpyen wa hpe tsawra u. Nang hpe n dawng n yawt ai ni a matu kaja ai amu hpe galaw u. Tsun yu ga gaw, tsawra myit hte galaw ai magam bungli gaw masha hpe galai shai ya lu ai atsam rawng ai, ngu ai lam hpe madun nga. Dai ni anhte Dai zawn e chyeju ni hpe anhte hkam la da ai ni rai ga ai. Dai chyeju ni hpe bai ginlen ya na matu anhte gaw lit nga ai. Hpang jahtum hku na nambat mali, tsawra myit hte jaw ai kumhpa hta da, sak nawng ra ai lam ni nga ai, ngu hpe anhte chye na ra. Myen hku tsun nga nga yang, ချစ်ခြင်းအားဖြင့် ပေးတဲ့ လက်ဆောင်တိုင်းမှာ ကြီးမားတဲ့ ပေးဆပ်မှု ရှိတယ်ဆိုတာကို နားလည်ဖို့ လိုတယ်။ Karai Kasang anhte hpe htani htana asak jaw ai, loi na jaw ai n rai nga. Anhte yawng chye ai, shi kaw nga ai kasha shingtai sak jaw kau ra ai, sum kaba, machyi kaba, hkam sha ai lam kaba law law arang nga ai. Dai hte maren, sha re Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam hta hkye hkrang la ai chyeju, loi ai majaw shi galaw ai n rai nga, shi a sari sadang, machyi hkam ai lam, shi a prat tup nawng ai lam nga ai. N loi. Dai majaw, ချစ်ခြင်းအားဖြင့် ပေးသော ကူညီမှုတိုင်းမှာ ကြီးမားတဲ့ ပေးဆပ်မှု ရှိတယ်ဆိုတာကို နားလည်ဖို့ လိုတယ်။ Dai re. Dai ni anhte Christmas ngu ai kumhpa, Karai Kasang jaw ai chyeju ni hpe anhte, hpa manu shagu n nga ai sha, lu ai ni rai ga ai. Rai timung, anhte chye na ra ai lam langai nga, jaw ai Karai Kasang a jaw ai chyeju kumhpa hpe anhte manu jahpu n ya ai sha lu ai rai timung, manu jahpu n dan ai n re ai, manu jahpu n nga ai mung n re. Tsawra myit majaw jaw ai kumhpa re majaw, manu jahpu dawdan n lu ai she re, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, dai ni, anhte shada da karum shingtau ai ahkying aten hta, ahkying aten sha mi rai rai, n-gup aga hte madi shadaw mi rai rai, n-gun atsam hte karum ai ni rai rai, masha a karum ai lam hpe anhte manu shadan chye na, hkum ga chye na ahkyak ai, hpa majaw rai, mayat tsun sai. Tinang hpe karum na matu, shi bang ya ai arang ni nga, anhte chye yang she chye na. Dai hpe anhte mu hka yu ra, dai rai nga. Ya dai ni, yanhte December hkying gaw 25 ning bai htum sai. Yanhte grau na gaw anhte hpung woi dum nta ni, laning mi tup, nanhte tsawra myit hte Karai Kasang hpe tsawra na madi shadaw ai rai nga, hpung woi ni hpe. Rai timung, anhte kaw na bai chye na ra gaw, nye hpung masha ni, shani shana, yup na aten kashun nna, ga kashu kasha ni hte n lu nga, aba shala re na, arang bang ai. Dai kaw na jaw ai tsawra myit hpe ngai hkam sha nga a hka? Manu shadan chye ra. Dai hte maren sha re, anhte shada da, kalang kalang, manang wa karum ai hpe, dai wa rau taw nga na karum ai hkum shadu. Kalang kalang manang wa jaw ai rai, shi gaw jan taw nga na rai nga hkum shadu. Anhte n mu lu ai, bang da ai arang ni nga ai. Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa majoi lu ai rai ga ai. Rai timung, manu n dan ai lam n re ai. Manu n dan ai lam n rai nga. Dai majaw, tsawra myit hte jaw ai chyeju kumhpa mayat tsun sai. Kraw kata kaw na, nang gara hku jaw ai rai. Tsawra myit lawm ai rai yang, manu shagu dawdan n mai. Ginchyum hku na, Mahte laika daw ba 10 daw kaji 8 kaw tsun ai. Jahpu n ya ai sha da, nanhte lu la mu ai, rai nna, jahpu n hpyi ai she jaw ya mu. Mayat tsun sai, anhte tsawra myit ngu kalang kalang masha shagu de n dan ai law nga, anhte myit chye. Anhte hpung up ni mung myit chye, nanhte hpung masha ni mung myit chye na re. Rai timung, anhte Christmas shata da bai dum ra ai lam gaw, ngai gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe ging dan na lu da ai re kun? Atsawm sha chye na ra. Ngai pyi n ging dan ai sha Karai Kasang a tsawra myit hpe lu da ai rai yang, nye a tsawra myit hpe mung, tsawra myit hte n ging dan ai wa hpe jaw na matu, ngai gaw lit nga nga ai. Dai ning na Christmas gaw anhte dai hpe atsawm sha bai dum na matu re. Dai majaw, yanhte Karai Kasang a kashu kasha ni, yanhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a kanu kawa ni, Christmas shata hta Karai Kasang anhte hpe tsawra nna jaw ai chyeju kumhpa hpe, i, matut nna lui nga lu na matu, i, anhte mung tsawra myit hte, i, matut nna manang wa hpe ginlen ya na matu, anhte kaw lit nga nga ai, i, ginlen sa wa lu ai ni tai wa mu ga, ngu na mungga kadun hte yawng hpe n-gun jaw mayu ai hku re ngu. Ya, 2025 ning hpang jahtum na poi daw rai nga ga ai, anhte myit masin shajin re na, ndai shana shagu de shang wa ga.